Burung ini bukan biasa, dia haus darah dan jadi jalan pesugihan. Di desa lereng Gunung Lawu, warga percaya ada burung gagak peminum darah, dipelihara untuk kekayaan cepat. Konon, tumbal manusia jadi syaratnya. Tumbalnya harus masih usia muda. Darah segarnya disukai burung gagak, terutama tumbal gadis cantik. Berani nonton sendirian? Subscribe untuk cerita mistis lainnya.